Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no no ces kuj yog tias peb txiv hlob los mus npaj tau ib tug nyuj li no coj los mus ua kev cai dab qhuas na yom. Peb cov tseem nyob txoj qub no ces peb muaj tej qhov chaw los yog muaj tej chim uas yuav tsum tau los mus ua tej qhov kev cai li no thiab na yom. Tsis hais peb cov tib neeg Hmoob los yog cov mab sua yom, nyias yeej muaj nyias kev cai ua na. Ho peb cov Hmoob no ces ib yam li kuj yog tias muaj ib co lawv mus txoj kev tshiab los yog mus ntseeg Yexus lawm ces tsis mag ua na yom, tiam sis lawv yeej mag mus ua lawv txog thiab na. Ho peb cov nyob no ces peb yuav tsum tau ua peb txoj kev cai dab qhuas li no yom, ces yeej tsis hloov li yom. Yog tias qhov hloov no ces yuav tsum yog mus ntseeg Yexus los yog koj mus ua lwm yam kev cai tshiab lawm ces koj thiaj tsis mag ua na. Ntawm no no ces kuj yog tias thaum uas los mus ua me ntsis kev cai na yom, ces kuj ua li thaum nkaus zoo nkaus li thaum uas tus tuag na yom, los yog tus tag lub neej txoj sia. Ntawm no no ces kuj yog tias tus txiv qeej los mus tshuab qeej no yog ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Tshuab qeej tshuab nruas no ces kuj yog tias muaj ib txhia nyiam ib txhia tsis nyiam thiab ne yom. Ho cov nyiam no ces lawv mloog tau lub suab qeej tshuab tau yam uas kho siab thiab txaus tu siab tshaj plaws. Ho peb no ces peb nyob rau pem toj roob los yog nyob deb deb nram nroog no ces muaj muaj hav zoov hav tsuag thooj li qhov ntawm tus nyuj pw los yog ib cheeb ncig kuv thaij nej pom no na yom, hav nroj hav tsuag xwb tsis muaj kev tsheb loj los yog tsis muaj zoo vaj tsis muaj zoo tsev li nyob hauv nram nroog na yom. Ntawm no ces kuj yog thaum peb muab tus nyuj tseev tau coj los mus txhoov li no ua noj thiab los yog coj los mus ua kev cai tag ces sawv daws los mus noj na. Ntawm no ces yog thaum uas peb twb muab tus nyuj los yog cov nqaij nyuj ntawm ko coj mus hau siav, ces coj los mus txhoov ua, coj los mus tso rau hauv cov tais no ces coj los mus ua kev cai dab qhuas tag ces tiav lawm na yom. Thaum no ces ua yog tias ua cov no lawm xwb ces yog li uas yog leej twg txawj thiab paub ua li uas qhov yog li nyob hauv yus caj ces los yus cuab xeem ces nws kuj yog ib qho tsis nyuaj lawm thiab yom. Thaum li tias muaj ib tug ploj ib tug poob ntawm koj no mas nws thiaj yog nyuaj na yom. Thaum koj no ces nws ua ntau yam tshaj plaws thiab npaj noj haus los ntau tshaj plaws na yom. Tsis hais koj yuav nyob txoj kev twg los yeej yuav tsum tau npaj noj npaj haus ntau ntau thiaj li txaus na. Ntawm no no ces kuj yog tias thaum ua tiav hauj lwm los yog ua kev cai tag lawm no ces sawv daws kuj los mus noj mov haus dej haus cawv lom zem li qhov peb pom ntawm no. Peb cov kwv tij Hmoob ces lom zem tshaj plaws ces yog thaum peb los mus zaum sib tham los yog peb haus ib khob dej khob cawv zoo li qhov peb pom no xwb ces kuj yog zoo siab kawg nkaus lawm ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Txawm kuv yuav muab hais yog thiab tsis yog los thov sawv daws zam lub txim thiab na yom.